Saluran kusut. Ini cerita tentang orang yang sok keren, sok cool, sok ganteng. Dia ngerasa banyak yang naksir. Udah 100 orang ditolak cewek sama dia. Padahal nggak ada yang nembak. Aneh kan tuh orang. Gak usah dipikirin. Langsung kita saksikan Dahlan 1989. Efik, gue bilang ini ya, lu jangan mau sama cowok sini. Gue takut. Oh, sekarang lu kan anak baru, terus punya. Masa sih? Tapi makasih banget ya lu udah ngasih tau gue dia sama-sama. Kelewatan gua. Alah, matiin lo. Kamu Pika ya? Iya. Kamu anak baru di sini. Kenalin, aku Dahlan. Aku lamar nanti sore kita kayaknya nggak bakal ketemu. Ya bagus lah. Ya elah, ngomong aja begitu apa nih? Ah, orang nggak jelas. Nggak ada ini. Ya elah, baru diraih udah tinggal lagi bae. Amsyong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama kak? Udah deh tadi saya nungguin kamu. Kamu lama banget. Kamu baru pulang sekolah? Iya. Oh, gimana pelajaran kamu hari ini? Nih, yang ini nih aku ngerti kak. Ya begitu doang, kamu nggak bisa. Kalau itu pakai rumusnya dengan diagram Fahrenheit. Nanti setelah itu kamu gabungkan, nah nanti baru ketahuan hasilnya. Itu udah ngerti? Kok kamu nggak ngerti perasaan saya sih? Maaf bercanda. Kamu malam minggu ada acara nggak? Nggak ada. Nggak ada. Oh, mendingan ikut aku yuk, kita nonton Panjat Pinang di tempat aku. Kok Panjat Pinang sih? Kenapa nggak nonton sama kamu aja? Wah, kalau kamu udah biasa, filmnya juga pun udah biasa. Mendingan kamu ikut aku aja nonton Panjat Pinang. Bilangnya nggak punya duit. Ya, nggak begitu juga kali. Cari suasana baru lah. Yaudah, mau istirahat dulu ya, Kak? Mau istirahat? Iya. Michi Dahlan deketin gue muda. Ya udah lu cekin aja sih. Emang dia gimana sih orangnya? Ih, dia tuh kalau pagi sok cool, kalau siang sok ganteng. Ya kalau malam suka gigitin pinggiran kasur. Wah, dia curut ya? Emang. Orangnya datang. Ya lu pakai datang lagi ngapain sih? Hai Pika. Ngapain nih? Lagi manjat pohon. Lah Mik yang jawab orang mau nanya Pika. Lagi udah tuh lagi ngobrol pakai nanya. Udah makan Pik? Udah. Udah, mau pulang. Pika, jangan rindu ya. Ini pede banget tuh. Rindu itu berat, biar kuliah aja yang manggul. Si Dahlan gak jelas banget, Damit. Sama Pi, kayak mukanya. Bisa aja lah. Mending nanti kenal aja sama kakak gua. Ganteng nggak? Ih, jelas ganteng lah. Boleh deh. Yaudah nanti pulang sekolah, kan dia jemput gua. Nanti gua kenalin nih sama kakak gua. Yaudah iya boleh. Yaudah yuk ke kelas yuk. Fik, ada kakak gue tuh, mau kenalin kak? Yaudah ya. Kak, udah lama nunggunya? Udah deh, udah lama. Siapa dia? Temen aku kak. Enggak kok kak, enggak. Oh, Pika pulang bareng siapa? Pika. Pika pulang bareng sama aku yuk. Dih, ngapain sih lo orang dia mau bareng kakak gua? Emang siapanya? Pika? Nggak tahu siapa. Oh, nggak tahu. Lu siapa sih? Ya lu siapa? Ngapain lu? Ya elah. Pika pulang lagi? Iya boleh kak. Ya Asik. elah, emang gua udah ngentepin dari tadi pagi. Ya elah, kalah aja bisa di sono. Iya, lewat susah banget sih lah. Aduh. Ya. Hati-hati. Ya, pegang dong. Pegang dong. Tapi kak, hati-hati ya. Dah. Gue baru mau jemput, gue udah ngetemin dari pagi, udah dibawa orang. Ah, elah. Dih, ngapain lu? Pulang bareng ya, Mit? Ogah. Si Pika digandeng orang, si Mita kabur. Ya elah, nasib jomblo apes, apes.